mukakumbukira mutati mubwerere zimene anthu akhala kupanga post pa social media mkumadzata inu mesa munaponya ichi nkhani ya black box kapena chinthu china chilichonse chimene chingapezeke pa ndege titana amene aja tiwauze kuti akubanja adandaula akuti munafalitsa nkhani ya chabechabe ndipo akupolisi akugwireni mukayankhe mafunso mwina anena zokuti mukutisaka mwina padakali pano tisangokamba za black box yokha koma tikambeza china chilichonse chimene chikhoza kuthandizira koma that information ukoma kwa social media ilipo yokuti anthu akhoza kuona kuti inu tsiku lakuti munalengeza zokuti izi mukuti mukuzidziwa. Okay, anduna ndi Malumbo Mbuya Mix Radio. The other issue imene anthu akhala kufunsa kwambiri ndokusaya ndi kachida ka German black box kamapezeka mu ndege kama banga rekodi a conversation ndi zina zote na tuziwa kuti ndege imeneyi inamba kumeneku andakufuna kuziwa kuti azaziwa kuti chinachitika ndi chani ambakuti amapanga rekodi a conversation osamina makhala mu ndege black box imeneyi ilipo ili safe zizimotani. Malumbo nkhani ya black box kapena chinthu china chilichonse chimene chingapezeke pa ndege kapena mu zinthu zimene zimagwiritsidwa ntchito mu ndege mwina padakali pano tisangokamba za black box yokha koma tikambeza china chilichonse chimene chikhoza kuthandizira kuyeza kumene kuku kapena kafukufuku kameneyo atenga mbali ziwiri. Pakhala mbali ya technical yoona za technical zikuti kodi zokhudza chimashini then pabwera mbali ya mafacts chifukwa mukufunsa titi fotokozeti kuti zinachitika ndi chani kaya ndege isadinyamuke zina zote there will be all the facts kuti zimene zinachitika ndi chani kuyambirira kenako ndege kaya isadinyamuke all that kenako ma technicalities of the whole flight mpaka na kumene zimakachitika ngozi imeneyi.